Chinsese. Mugaga ngake watanga abanyari bali bugire mono no bugabana. Nandi mboriga. Bona abantu mbali basanerete ekeruge kekya obugabana 2022. Ngule bagokwana ko runyari bali machawo okwana ngana abori abantu bawe ngabori nyalewe ngambanja oye yinkisi nyari bali count ntuntu bwati wapali na nyari bali account yabarwanire awunyari bali count bona ngokwana igoro yagusi count tubana bagitutu tigatokire abagitutu mugire tato mwana bonyonga nabatige ane nona bongo kole myake tano ngokaro adonya chimi ogotire machogo no ale ongeri takayo buda ongeri akorada ongeri takayo niache mavijana mkorada huyu ni senator mzee wa kasi Professor Sam Ongeri aradi no ale oyongo obule takayo ya obule bona liale kijana ate banga bonere nyono muzubati na convince muzubati aso eboke kera bantu bakatukaga bakajagwetia manga se chika seti social media bantu bakateba nganchibono na agotire ngigonga mugabe obule takayo bakiba akachibiche cha mugabe yorayire asa conference atayibete kayendere obule takayo kinene nkubuli bami bantu baminto namoroje bibi ngana abatiga obule tayo moroje kabisa na abatiga badebingera undi na liokare gieni bako wetanjira bana gogoligere ligurumaega yabona nkubuli ngaki babona nde genge ndeiga yani ubutene na iga ayi abasubati bana gogobwati ngana no ansabo titimbo jalomo Egieri no mwago buleke ago se box bi yoro bara nyange ade wajo galigendo mugaga pi tinga no nyampo nyakatanyo se gospo motwe timpera no monto mojaga iwone yenteki gokere gati umunyari bali umubasi na umugirango ntubana bagitutu tigatokire ebisiene yagucha ujererie tigabata omonto baba omonto keida nana gyosigira abantu bandi izigoiga na ongeri ne ko bori are ngana ubugabana atagete ongeri gabana onye sabu yamba ko muitare ndiri bata ko bari kibesa gataka gutama na ongeri ne ko bori are ngana ubugabana atagete atagete ubugabana kabisa boro nero egesora buliga kumekuwa na tension baina ya maboys na mabuda Professor dawa de banga gatia majogo na inje ngenda nga maboys na mabuda ongeri nata kunechibando bona ata kunechibando ach ngimwako kwana bi ngina ata kunechibando moenge bandali ongeri njungo ga ebando niache mavijana mkorada ebando notakune mukarango yo ongeri tipi Janet tipi mangi tipi inale sababu ongeri nata kunechibando bona abagaka bagate paka mzee anakunywa maziwa wewe usicheze no ene nyama narume ene badakuruma kwani agutakune oyo ongeri oyo no ene nyama narume ngete miaka ya tebire ongeri gendaka ongeri oyo miaka nanda ari miaka ko yangire tige yangire tulia ngete miaka ya tebire ongeri gendaka ngai miaka ya garagi ejo tari ntitwamo nene ngakirebo ngagi yaberebo miaka ato mojokoro ongeri ta to mojokoro yona watwa tenga mbeke to mojokoro yo tiga to mojokoro nde to machikura igabanyari bana iru mura guisiko mono no muri ime lakini mugaga ayora wenya manuta kune bono onye na arenge primary na inde morocho munande miaka yawe bamona ne mingi na mono ja ayeto kutakura no nyama trende primary ongeri okori sukuru ogore sukuru ori kurwe gasi we wacha paka bona etanya goisaneka Professor lakini yangu ana uisaneka no mugambi obugagi otimoke dawa de banga wachana na mambo ya ugavana kabisa bono onye na arenge primary na inde morocho munande trende primary ongeri okori sukuru ori kurwe gasi paka bona etanya goisaneka amura obera yo bongo batebuye sigara na bego gutura sasa ya butuko abade venga goranje mute mugaga tiga tegere kapisa ategere mugaga da gotegere amani aje mzi ekara mangana serengete serena niche na atenene tayo maba kuru Kenya asa bantu sita
kubagambira omurembo gasoma arafu matanga tuisaini bugabana ng'emiaka yangire tiga tegerere kabisa wacha atige abantu bande baburie ekeruga ekio lakini araisa kora urende bona araisa kuburire ndaye kwenga kiumu gakora naboegwa abisora bire bona abamura baroro abang'aini basomire bagoeteri chibesa magoro imego chiago naboegwa abisora bire bona abamura baroro abang'aini basomire bagoeteri chibesa magoro imego chiago chiaba matemo gaka sainiga amugaka saini bwango abimure bisora byarigeri asaini nanda sibubosa na tarieti bamurai asaini nanda sibubosa na tarieti ngeri timoka ta komanya chibesa chiasoera chigosoka chida eyo bogabana tigati onyota getekero tigaira no bunge bwaye obunge osari gento gende kingawe gali asako na wadi visi abantu ali abanyakorosia machika ali bunge eyo roko chinintomo agini asi chibesa chire ntomo recommendation ngongeri genda bunge lakini obogabana it needs a sharp man agini ongeri madine daktari naye kwa manyongeri ne daktari no bo daktari bono igo bo daktari ongeri ne province yawe bo daktari ta gokoro bo daktari ta gokora ngakiugo gwana igo once daktari always daktari my friend ta gokoro bo daktari ingiara gore ara kobetesi ndani ngao ai ugago na kabwata mangana dibaga ya moxiri nyo me marara gwin ongeri oyo era bono consultation yo aranya kobori bonya gukwana consultation yoga lakini kwanda korwali ngano monta korwalia no osomere tegente gitakunyara ongeri gaki undu bitamangana mugago rero ukwanije ka ne chibese is not an accountant yache mavijana mukorada amusabire nga tiga alitaye hona le pli namasikani abereka onyo bwata abachokoro anya bushechana abachokoro amangana yaereiho aenda asikumuno mugaka bwabagusi osamiria bagake myake yonsi nano murai osabiri as parliament for long time gongeri nduga mangana ibori tiga gendo na tabase kobugu nanda asoke guchika aye yache mavijana mukorada. Huyu ni Senator mzee wa kasi, Professor Sam Ongeri. Tigage ndona tabase kobugu nanda soke guchika. Chikontracta ngaki chikontracta ego muai mugide bichiko mwaje waga ne bichiko. Kiro montaje ne tiba abe kano ndaje ne tiba. Erechi tiba anda abichikuruma emubaze gutumana kida. Mutumana chikontracta mutumana ke. Ngoira ndo gosalike bute kichi contracta. Oyo ga koro kunga keba mumanyi. Ngiore. Mo engineer. Ah no mo engineer ke that. Mutumana rende. Amangana ya tuangire pi. Wa tali chairman ya contractors. Ongwe gati ko bugaba no chairman bichi contractor dade. Omuntu ole chairman ya contractors ya koro kubosire. Amangana ya kamonta akabwate jidero nagore to wemba igorona tisi ya onkamatebya akabwate to kagengere. Awe karagia itato gingero muntu. My friend te ogwana iko ke oba gingero muntu ngagyo gingero muntu. Amangana ya kamonta akabwate jidero nagore to wemba igorona tisi ya onkamatebya akabwate to kagengere. Aye gonko ingera more. Tiba kaboni ganganki gatarabwaterwa. Mo ingero bondo dada. Nchego nkumetia bagaboniga akamokora gochesare chairman ya choria na bantu chikositwe sikyanda bune gaba na gochoru enche bune chigubuigu urango enche bune chigubuigu chibuwibu chibuwibu ni tutwa moyini sete benda ngoyo chete goteba ganande twa chore to chori bole boro byo o chori mbosire twa chore to gakora lakini gaba na gotenga tamba tima ngana bosire bosire tamanye gaba na goteba nga omuntu manyekane te burunge obekirwe litari yari abekirwe ogochigochoka chi contract mna chikurwe county yeye no mungao anyane gabana nyane segeta getentole tayare iwe muamwire pi anyane gabana ongwaero nyane segeta getentole tayare ongwaero chi contract chikokurwani chirese nane chireta masakaronzi ipi alimne gazi okoruga abu ebyo mali bongwa umusaja ko musaja boli onko baganyerera segintu ntwabati mubwate choka anyane chitombiri chichire zigoro yemeta chararire mburango twere embulego chagerembe abira bantu ko gitombire dada yona ari goteba iga gaba tali member ya Kisi Contractors tali member era ndabo ndikoba mtwate patron ko kwa Evans Onyanja Evans Onyanja mambo ababande bebege to akulika kubuta abona abaya akulika kubuta za kulikira emesurure ndebere akande kabwato bandaruga bondaru ne ji ay dada gaki mugo muitayo ayamaka na atindete iga atindete ayamaka na atindete iga obi abuna bakora abuna bakora abuna bakora abuna bakora echine chingondi ke dada chingondi echine chingondi batakeire chikobi ne chingondi
yune mekora bosa die viongozi emekora bosa aye ikubone moko te banga ngwae na bwate interest na mangana anero kakara kole biashara ni county tariba ngwae ngai muda dera kore one ke biashara ka we are naming all civil servants kai civil servants and their companies they are using to bring conflict of interest. Wacha and we name the projects they are doing. We know them, we have them people. Yes. If he wants peace, let him tell the people, governor, to stop doing conflict of interest. If they don't want to be governor with it contractor, civil servants, let them come out and be contractors and do business. Terrible. We have no problem, but they cannot be in office as well as contractors. By the way, they are supposed to resign. I am here to say we have declared a total war in Kisii County. Tutajua huyo gavana, yeye ni chairman ya contractor. Yes, yeye ni chairman. Yeye ni gavana. Tutajua siku hiyo. Sasa vita imeanza kali na haitasimama tena. Atuoli, lakini atuoli wewe umeshindwa kutetea wafanyikazi, umekuwa mwanasiasa. Sasa hii mambo yako hii, Anybody who has a smart telephone, Google who is a hustler. Hustler, who is a hustler? Google in your own phone. Ujue who is a hustler. Hustler, we want you people, young men and women that we are taking to institutions of high learning. Tusome tujue hustler ni nani. Sasa hiyo ndio kazi tutafanya haki atuoli. Haya sasa tuambie hustler ni nani? To get better jobs, to change lives. To live like your brothers and sisters in Europe. Kabisa, lakini nyinyi mnapiga siasa tu. Or in Dubai. Lakini wewe mnapiga siasa. To have a clean city. Watu wamesoma hamutaki kuwapatia kazi. Don't use the poor. To go on top. You promote the poor to be where you are. Kabisa, unawapromote kabisa. Sasa shida iko wapi hapa Atuoli? You are calling yourself a hustler and yet you are not a hustler. Ruto anajiita hustler na yeye si hustler. Wewe mbona usaidii mahustler na mabling bling yako? God cannot allow you and then you go to the church to cheat, to lie. Wacha. Haye. So hustler inamaanisha nini? Person who employs fraudulent or unscrupulous methods to obtain money. Atuoli ndoko iwete somera malika kabisa. Swindler. Informal. Earns his living as a pool. Hustler. Na liye meaning hii hustler na liye. If you go further utapata a hustler is a male prostitute. Atuoli kiburua. Ikawa ndo basi kwa hustler. Why do you want to be associated with such a Tuwezi kuendelea kuongea mambo ya ukabila. Tunataka kuongea mambo ya hustle ya mtu. Tunataka kuacha ukabila, tuongee mambo ya bodaboda, tuongee mambo ya mama mboga, tuongee mambo ya hustler, kwa sababu we need to move the conversation. Na ile mtu anakuambia hustler ana 5 choppers. 5 choppers, hustler mwenyewe. Ana mansion. Owns every empty space in the Republic of Kenya. Abafanyikazi ngora wale gara konya abafanyikazi litanga. That will borrow tunatolewa, that is a peanut of what he owns. Kwani nyinyi hamuna kazi nyingine ya kufanya? Kazi yenu asubuhi, jioni, wiki hii, wiki ile nyingine. Kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi hata nyinyi mfanye? Ayingi atuende ikuru nyone jiguri ba. Tokuru anyama ngote nenda yam. That will borrow tunatolewa, that is a peanut of what he owns. Tusaidiane, nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. You can't say we are going to form a government of gamblers, a government of hustlers. Tutatengeneza serikali yetu ya mahasela. Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda, wanalalamika. Nani atakubali hiyo? And you are aware BBI is our brainchild. Wewe ulituambia hii BBI tubadilishe katiba ndio kama anaendelea kuwa rais. Sasa hapo unajua ndio tulisema hii BBI ni yenu. But a lot of politicians and interested parties have hijacked it. Na what I think a BBI ni unye wanaenda kwa president. Na nikaambia watu even 2022 if we don't amend this constitution, where is Uhuru going to go and is young? Atasumbua watu wengine. Mimi niliwaambia siku moja, sisi wanasiasa ni kama shetani. Leo hii mnajionea wenyewe. Echo ni Chinsese na James Gichana. Echo ni Chinsese.